banyak hadis yang mendukung tentang pendapat bahwa zikir ketika sampunipun salat niki dengan pelan. Minha fi kitab Irsyadul Ibad, di dalam kitab Irsyadul Ibad itu disebutkan Waruya at-Tirmidzi an Abi Umamah qol qila li Rasulillah, dipun tanyakan kepada Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyud du'a asma, wahai Kanjeng Nabi, napa donga sing paling gampang diijabahi kali Gusti Allah? Ai aqrabu ilal ijabah, maksudnya donga sing paling gampang diijabahi kali Gusti Allah. Qala, Kanjeng Nabi jawab, jauful laili, doa ketika di malam hari. Jadi di tengah malam kita berdoa niku paling gampang dipun ijabah kali Gusti Allah. Kenapa? Nggih, karena wong niku lek omong-omongan langsung dengan si orang yang kita ajak omong-omongan, tidak ada rasa apapun kecuali kebutuhan kita kepada dia. Lah niki maka orang yang kita ajak omong-omongan niku tentu lebih fokus. Karena kita fokus maka Allah menjadi fokus. Lajeng dilanjutkan oleh Kanjeng Nabi, wa duburos sholawatil maktubati, dan setelah sholat maktubah. Jadi donga yang gampang diijabahi kali Gusti Allah niku pertama di tengah malam, di malam hari, dan yang kedua sak sampunipun salat maktubah. Niki donga sing paling diijabah. Mangkane pun sampai lali, pun sampai kita niku sak sampunipun salat terus mboten doa. Waruya as-Saikhani an Abi Musa qala kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fakunna idza asyrafna ala watin halalna wa kabbarna wartafa'at aswatuna faqala nabi ya ayuhan nas arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una as-sammu wala ghaiban. Wahai ngeten, ketika kita bersama dengan Nabi suatu saat setelah kami niki selesai salat di satu jurang, nanti pas perjalanan ngoten salate ndek sak gen-gen, zaman riyen memang masjid mboten koyo sak niki. Sak nemune tempat niki nggih niku dadi tempat salat ngoten. Di masjid model ngeten nggih namung zaman sak niki, lek zaman singen niku lek teng Yaman niku sik wonten masjid niku namung wonten tembok tok, mboten wonten atape, namung tembok kiwa tengen ngoten tok pun dadi masjid niku. Bahkan isore tasik grasak niku sampun damel salat. Teng ngriki lek ora karpetan kandel ngoten gak sah ngoten nggih, gak afdol. Zaman riyen nggih sak wontene fi wadian, di satu jurang di dalam perjalanan. Lajeng pada waktu niku para sahabat halalna wa kabbarna wartafa'at aswatuna. Kami bertahlil, kami mengucapkan takbir, kami membanterkan suara kami. Faqalan Nabi, Kanjeng Nabi menjawab, ya ayuhan nas, menungso, arbi'u, ojo banter-banter, sedengan nae, ojo banter-banter. Ala anfusikum fa innakum la tad'una as-sammu wala ghaiban. Kamu itu tidak sedang berdoa meminta kepada zat yang tuli, dan tidak juga kamu sedang meminta kepada zat yang tidak ada. Innahu hakimun sami'un qarib. Lajeng bahwa Allah itu adalah zat yang hakim, yang bijaksana, yang sami, yang maha mendengar, qaribun tur kang dekat. Uhtujja bihi al-Baihaqi wa ghairuhu lil asrar bidzikri wa du'a. Saking hadis niki Imam Baihaqi, Imam Baihaqi dan sebagainya dan lain-lain niki yang senada niki menyatakan maka kalau begitu zikir itu tidak boleh banter. Lajeng napa ingkang yang kedua bahwa hadis ingkang mendukung bahwa sebaiknya lek masih mari salat ya tetap banter mawon mboten napa-napa. Sebab ngeten, di yang pertama
Wa fi riwayatin an Abi Hurairah radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi malaikatun sayaratun wa fadlaun yaltamisuna majalisa dzikri, bahwa Allah niku punya malaikat, yang malaikat niku goleki endi-endi ana tempat-tempat orang-orang yang berkumpul untuk zikir kepada Allah. Nah itu niku dan seterusnya. Niku akhirnya begini. Jadi malaikat itu kemudian laporan teng Gusti Allah. Niki lho ya Allah, ada niki napa teng ngriku wonten kelompok-kelompok zikir. Lajeng Allah tanglet niki hadisnya panjang, di akhir niku ngeten. Ya Allah, niku wonten orang niku yang ke situ niku tidak punya tujuan zikir. Nanti ana wong kumpul moro-moro rono polahe ana perlune ya mungkin melayu napa golek sendenan, akhire nglumpuk melok teng ngriku. Niki mosok ditulis termasuk bagian tiang-tiang ingkang zikir padha karo liyane ya Allah. Nah, terus Allah ya napa? Wis padha ae. Orang yang demikian itu pun juga masuk, tidak kami kecewakan, mereka masuk dalam kategori yang sama. Niku nggih. Lajeng An Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza marartum bi riyadil jannah ta'u lek awakmu iku nanti mlaku ketemu ana napa jenenge riyadul jannah, napa taman-taman surga, maka farta'u moko nglumpuh melok-melok. Qalu ya Rasulullah, sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah, apa sing dimaksud dengan taman-taman surga? Kanjeng Nabi menjawab, khilaqi dzikri, kumpulan-kumpulan zikir. Nah, ngoten nggih, kumpulan-kumpulan zikir niku disebut kali Nabi sebagai napa? Riyadul Jannah. Ngoten. Lan disebutkan malih kali para ulama, Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana inda dhanni abdi bi, saya itu hambaku. Terus dilanjutkan hadis yang agak panjang niku, di akhir dinyatakan begini, wa in dzakaroni fi malain dzakartu fi malain khairun minhu. Ketika seseorang itu berzikir kepadaku dalam satu kelompok, zakartuhu fi malain khairun minhu, maka saya akan menyebutkan namanya dalam kelompok dia. Ngoten nggih. Jadi niku zikir dan itu dijadikan sebagai hujjah oleh ulama, wa dzikru fil malain la yakunu din. Maka yang disebut dengan zikir fi malain, zikir dalam satu kelompok itu tidak mungkin dilakukan dengan tanpa suara yang lantang, suara yang keras itu tidak mungkin. Wong di kelompok kok bareng-bareng ngelompok kabeh kok zikir kok meneng gak ono abane nggih mboten mungkin. Lek disebut dengan filmal cara napa pendapat alasan kelompok yang menyatakan bahwa zikir bahkan sak sampunipun salat niki tetap dengan cara yang kan, ngoten nggih. Niku saya ingkang lajeng sampun diajarkan oleh Nabi niku kathah. Bahkan ngeten. Salintunipun ingkang dipun biasa kita waos niku nggih, niku sampun semuanya sudah ada hadisnya, itu namanya maksur. Jadi ngeten, ketika kita niku berzikir, niku sekaligus kita berniat untuk mengikuti sunnahnya Kanjeng Nabi. Jadi zikir yang kita baca itu maksur, sudah diajarkan oleh Nabi. Jadi kita niku mantun salat terus zikir sing diwaca niku bacaan-bacaan zikir niku mantun mulai astagfirullah sampai Al-Fatihah niku semua sudah diajarkan oleh Nabi. Sehingga nalikanipun kita niku zikir maca niku niat untuk mengikuti sunnahnya Nabi, niki saklintunipun kita niku angsal ganjarane zikir, kita juga menjadi lebih dekat kepada Kanjeng
Nabi, dan kita mendapatkan pahala ittiba'ur rasul, pahala mengikuti sunnahnya Kanjeng Nabi. Pun lajeng faidatun Zakara Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani fi kitabih al-musamma bidilalah Sa'altu arba'ata wa isyrina alfan nabin an istimali syai'in ya'manu al-abdu bi min salbil iman. Dipun ngeten bahwa Sayyidina Abi Abbas niki tangklet kepada Kanjeng Nabi. Sa'altu arba'ata wa isyrina alfan nabin an istimali syai'in ya'manu al-abdu bihi min salbil iman. Kula pun tangklet lebih dari 24.000 nabi. Apa yang menjadikan kita itu aman dari terdedelnya iman. Jadi iman niku rawan terdedel, rawan iman niku ilang iman. Makanya lek wonten isuk sore dele isuk dele sore tempe. Soalnya napa iman niku kadang-kadang gampang ilangi. Normale kita niku napa dalam masa fitnah ngeten iki, dalam masa fitnah itu iman sangat mudah hilangnya. Sangat mudah hilangnya. Napa mudah hilangnya iman? Iman niku yang kusuk berkurang ketika orang itu berbuat maksiat, dan iman itu bertambah ketika orang niku berbuat taat kepada Allah. Nah, terus tangklet nopo yang agar iman kita niku selamat. Lajeng di akhir hadis niku man wadzaba ala qiraati ayat kursi wa amanar rasulu bima aman niku nggih akhir dua ayat terakhir dari surat Baqarah. Di ayat kursi, 2 ayat terakhir saking surat Al-Baqarah, terus syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikat niku qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasya niku merupakan orang yang melazimkan, membiasakan membaca niki, termasuk Al-Ikhlas, Muawwidzatain, Al-Fatihah, akiba kulli sholatin sak sampunipun salat, amina min salbil iman, maka orang itu diamankan dari terdedelnya iman. Nah, niki amin. Mugi-mugi kita sedaya termasuk orang-orang yang diselamatkan oleh Allah saking terlepasnya iman. Lajeng ditambah malih man sabbahallaha dubura kulli sholatin salatan wa salatin wa hamidallahu salatan wa salatin wa kabbarallahu salatan wa salatin summa qala tamamul mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir ghufirat khotoyahu wa in kanat mithla zabatil bahr. Dingendikaken kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiang ingkang membaca tasbih subhanallah ping 33, membaca hamdalah ping 33 niku biasanya mboten salah tak menawa niku nggih. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ing 33 masing-masing. Lajeng diakhiri dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat khotoyahu, diampuni seluruh dosa-dosanya, wa in kanat mithla zabadil bahr, meskipun dosanya niku sebanyak buih di lautan. Jadi niki semua yang kita baca niku wonten fadilai dan wonten anjurannya dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka perlu kita niku matur nuwun tengene para ulama, matur nuwun tengene para aulia ingkang mereka sampun telaten mengajarkan kepada kita dengan doa-doa ingkang sampun diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niku faidatun
Qala syekhuna ammal mubalagha fil jahri bima fil masjidi bihaitsu yahsulu tashwisun an musallin fayambaghi hurmatuha. Guru kita menyatakan untuk yang terlalu banter di dalam berzikir sampai niki mengganggu orang yang sholat, niki fayambaghi hurmatu, maka pantas kalau itu disebut dengan haram. Ngoten nggih. Jadi zikir buanter ana wong sholat, bahkan nggih sakjane mboten zikir tok. Apapun yang mengganggu orang sholat niku mboten angsal, mboten angsal. Tapi nggih sami mawon, wong sholat sak nggen-nggen ganggu wong turu niku mboten angsal. Nggih, maca Quran niku lek banter sampai wong turu keganggu niku nggih mboten angsal. Jadi karena napa niki mengganggu orang lain niku hukum asalnya memang tidak diperbolehkan. Jadi napa mawon bentuknya, bahkan ibadah kita itu tidak boleh sampai mengganggu orang lain. Terakhir, furu'un yusanu iftitahud du'a bilhamdilillah. Dipun sunnahkan memulai doa dengan bacaan hamdalah. Nah, biasanya kita arep doa kan maca alhamdulillah nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu 'alan nabi lan maca selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad niki memang disunnahkan. Niki mboten mek pantas-pantas niki memang sunnah hukume. Ngoten. Wal khatmu bihima wa bi amin lan diakhiri doa niku dengan hamdalah, sholawat lan amin. Nah, ini ngoten. Tadi doa niku dimulai dengan hamdalah, sholawat, diakhiri dengan hamdalah lan sholawat dan maca amin. Ngoten. Wa ta'minu makmumin sami'a du'ai imamin lan sunnah kanggene makmum niki mengaminkan doanya imam. Wa in hafadha dzalika, meskipun makmum niki wis hafal. Alah aku wis hafal iku. Wis gak usah amin aku wis hafal. Meskipun pun hafal tetap disunahkan untuk mengucapkan amin. Lan dipun sunahkan waraf ayataihi at-tahirataini hadwa mangkibaihi. Lan ketika kita niku doa dipun sunnahkan untuk mengangkat kedua tangan yang suci. Jadi tangannya suci niki disunahkan diangkat. Hadwa mangkibai sebatas napa? Lurus dengan napa niki? Pundak. Lurus dengan pundak. Wa mashal wajhi bihima ba'dau dan mengusap wajah sak sampunipun doa. Nah, niki hukumnya sunnah, ngusap wajah sak sampunipun doa. Wastiqbalul kiblat lan madhep kiblat. Halatat du'ai ing halatat dzikri wa du'ai nalikane zikir lan nalikane doa niki madhep teng kene kiblat. Nggih. Jadi ngeten. Jadi doa niku subhanallah. Makanya disebutkan bahwa ad-doa silahul mukminin. Doa niku adalah senjatanya orang mukmin. Dipun ngendikaken fi kitab warwaina fi kitab Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar nate ngendikaken inna du'a mauqufun bainas sama'i wal ardi la yusa'ida minhu syai'un hatta yusolli 'alan nabi. Kenapa kok kita sak derenge doa, sak sampunipun doa niku kon maca selawat? Napa? Sebab ngeten. Doa niku ketika kita ucapkan niku terhenti di langit sebelum doa niku dibacakan sholawat kepada Nabi. Jadi kita ndonga munggah niku nggih. Gampangane ngoten gambarane Sayyidina Umar ngoten. Niku gak langsung sampai tenggene langit sampai kita membaca sholawat. Nah, makanya diawali dengan sholawat, diakhiri dengan sholawat. Ngoten. Lajeng wal khatmu bihima dan mengakhiri doa niki dengan hamdalah dan sholawat. Wa yusannu aidan al khatmu bi rabbana taqabbal minna dan disunahkan pula saklintunipun hamdalah lan sholawat niku Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Dan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin
walhamdulillahi rabbil alamin. Lah niku nggih sunnah. Jadi niki mboten mboten pantes-pantesan, tapi niki hukume sunnah. Jadi ketika napa kok perlu kita tahu bahwa niki hukumnya sunnah, kados kula matur wau, ketika ini hukumnya sunnah, lajeng kita meniatkan ketika membaca niki nglakoni sunnah Kanjeng Nabi, maka kita mendapatkan ganjaran melakukan sunnahnya Kanjeng Nabi. Dan kalau kita niki menjalankan sunnahnya Kanjeng Nabi, maka sangat berpotensi kita mendapatkan syafaat saking Kanjeng Nabi. Lah bagaimana kita mau berharap syafaatnya wong sunnah gak tahu dilakoni? Gimana kita berharap sunnahnya? Kita berharap syafaatnya maca selawate arang kading. Lah ngoten nggih. Mangkane di bulan Maulid niki ting pundi-pundi kathah wong maca selawat. Lah niki ngelingaken, mengingatkan kepada kita untuk memperbanyak membaca sholawat. Mungkin lek wis kita niku akeh maca sholawate, maka Kanjeng Nabi niki dadi kenal, oh iku dhisik biasa maca sholawat nanggenku. Nah niku kenal. Tapi lek gak tahu maca sholawat, gak patek gelem nglakoni sunnah-sunnah Nabi, bagaimana Nabi akan mengenal kita? Nggih, bagaimana Nabi akan memberikan syafaat kepada kita? Wong kita niki gak patek nglakoni sunnahnya. Maka ketika kita tahu bahwa niki hukumnya sunnah, lah kita niatkan untuk nglakoni perkara-perkara sunnah. Sampun sementara niku ingkang saged kawula aturaken, saderengipun kula tutup menawi wonten setunggal mawon perkara napa ingkang perlu didiskusikan, monggo. Menawi wonten. Mboten wonten nggih? Nggih, sik dangu. Kula lanjutaken. Wastiqbalul kiblati halata dzikri wa doa. Lan sunnah madhep kiblat nalikane zikir lan doa. Nah, menghadap kiblat nalikane doa nggih. Niki afdol, luweh utama. Nah, napa kok sakjane kita niku kok kudu madhep kiblat? Ngoten, kok madhep kiblat iku napa? Dipun ngendikaken ngeten. Lajeng saklintunipun madhep kiblat nggih, dipun sunahaken malih mengangkat tangan ke langit. Ngoten, mengangkat tangan ke langit. Niki mboten ateges Gusti Allah niku wonten langit. Mboten ateges ngoten. Bahwa ketika kita niku mengangkat doa ke langit niku pertama bahwa annaha kiblatud doa, kiblate doa niku langit. Nanti lek kiblate salat niki napa? Kiblat. Lah kiblate doa niki tenggene langit iki kiblat. Timangane kan ngangkat ngeten nggih, niki jenenge kiblat. Kiblatnya doa niku ke langit. Wa mahbatur rizki, lan langit niku termasuk tempat turunnya rizki. Lho kok saged tempat turunnya rizki niki teko langit? Cobi lek kita mresani bahwa tumbuhan niki saged urip dengan hujan. Hujan dugi langit nggih. Misalkan tanduran niki kabeh gak ono sing urip, lah wong niki lak punah, mboten wonten sing dimaem. Mboten wonten sing dimaem, maka rizki niku mahbatnya turunnya niki dari langit. Wal wahyu, lan termasuk wahyu niku juga dari langit. War rahmah wal barokah niki juga dari langit. Makanya ketika kita niki berdoa, kita menghadapkan tangan niki ke arah langit. Niki berarti napa? Kiblatnya doa niku tenggene langit. Boten ateges niki Gusti Allah ana ndek langit, boten. Allah niku ndak butuh tempat. Nggih, Allah niku ndak butuh tempat. Tidak wonten wong sing menyatakan Allah niku ya manggon lungguh di ares, napa ya duwe tangan dan seterusnya niku kaum mujassimah. Mujassimah niku menyerupakan Allah dengan
makhluk. Lek kita niku tidak, Allah laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul alim, bahwa Allah itu tidak ada keserupaan dengan apapun. Sampun. Amal imam idza taraka al-qiyam min musallahu alladhi wa afdal lahu fal afdal ja'lu yaminihi ilal makmumin. Imam nalikane sak sampunipun salat lek mboten ngalih teko tempatnya. Sebenarnya misalkan imam niku bar terus ngalih ngoten nggih mboten napa-napa. Fal afdal ja'lu yaminihi ilal makmumin. Maka yang paling utama niki menjadikan sisi kanannya niki menghadap kepada makmum. Wa yasarihi ilal kiblat, dan sisi kiri niki menghadap kiblat. Ngoten. Walau fit doa, meskipun nalikane doa. Nah, cuma niki ngeten. Itu kalau dalam kondisi makmume kabeh lanang. Lek makmume ana wedoke maka tidak disunnahkan demikian. Nanti makmume misalkan lek madhep rono malih ketok wong wedok, lah niki tidak disunnahkan demikian. Ngoten. Wan sirafuhu la yunafi nadbu dzikri lahu akibaha. Dan bubarannya jamaah nggih utawa wong sing salat wis mantun. La yunafi nadbu dzikri lahu akibaha, tidak hilangkan kesunahan zikir sak sampunipun salat. Ngoten. Dadi ketika wong niku mantun salat silak kesusu, silak lunga misalkan. Lah niki meskipun niki wis lunga, niki kesunahan untuk zikir, untuk doa niki tidak hilang. Artinya napa? Tetap dipun sunnahkan kita untuk berzikir, untuk berdoa sak sampunipun salat, meskipun tidak dalam kondisi seperti kita pas salat ngoten niku. Dadi wis ngalih langsung budal numpak motor karo zikir ngoten. Wala yafutu bi fi'lir ratibati, dan bahkan tidak hilang kesunahannya ketika orang niku pun nglakoni sunnah ba'diyah. Ngoten. Wa innama al-fa'id bihi kamaluhu la ghairuhu. Yang menjadikan kesunahan zikir niku habis setelah zikirnya niku selesai. Ya wis mantun ya wis entek. Ngoten. Nah, jadi misalkan jenengan gak sempat zikir, sila ono keperluan niku isok dilakoni karo zikir isok dilakoni dalam keperluan tersebut, maka niki tetap sunnah. Misalkan langsung lunga numpak motor karo zikir ya kena astagfirullahaladzim aladzillah bareng-bareng mergo mau kesusu kingko sila ketinggalan sepur wis langsung tancap nok motor zikir nggih mboten napa-napa ngoten. Wa qadiyatu kalamihim khusulul sawabi dzikri wa in jahula maknahu. Lan menurut pendapatnya ulama bahwa pahala zikir niku tetap didapatkan meskipun tiang niku mboten eruh artine zikire. Ngoten. Niki meskipun gak eruh artine niki tetap angsal ganjaran zikir. Nah. Walayati hadza fil Quran, dan ini tidak walayati pendapat ini tidak berlaku di dalam Quran. Niki satu pendapat nggih. Lita'abud karena ada piwulang wonten ajaran yang menyatakan demikian bilafzi fa uthiba qari'uhu ngeten. Bahwa lek tengene Quran niku pun juga ketika orang niki membaca tanpa tahu artinya niki fa uthiba qari'uhu, orang itu tetap mendapatkan pahala. Wa illam ya'rif maknahu, meskipun orang itu tidak mengerti maknanya. Nah, sehingga ulama yang menyatakan bahwa hanya Quran yang tidak tahu artinya kita tetap dapat pahala. Untuk zikir bi khilafi dzikri la buta ayya'rifahu walau biwajhin. Lek masalah zikir niku tetap wong iku kudu eruh artine meskipun cuma dalam satu wajah niku ngeten.
ketika kita mengucapkan la ilaha illallah iki artine apa? Wis pokoke artine iku wis pangeran mek Gusti Allah niku pun angsal, atau Allahu Akbar niki gak roh artine secara lengkap Allah Maha Besar, tapi pokoke iki mengagungkan Allah. Lah niku sampun cukup. Nah, ini tidak perlu detail artinya, tetapi pokoknya secara global iki maknane ngeten iki pun cukup. Niki lek nderek pendapat yang menyatakan hanya Quran yang nanti diberikan pahala ketika orang itu tidak tahu artinya. Pun. Ngeten bahwa menghadapnya seseorang ke arah kanan atau bahkan di dalam hadis lain niku menghadap ke jamaah. Jadi menghadap ke makmum. Ini memang Nabi sering demikian. Nah, tapi Nabi niku nggih ngoten. Nabi niku kadang-kadang nggih mari salat langsung pergi. Kadang-kadang kanjeng Nabi niku mari salat wiritane napa? Kadang-kadang boten sami setiap salat. Napa? Niki memang harus dilakukan oleh Nabi untuk memberitahukan bahwa wiritan niku hukumipun sunnah. Dan untuk menyatakan bahwa wiritan niku hukumipun sunnah. Yang kedua bahwa kanjeng Nabi niku menghadap ke arah makmum itu menunjukkan bahwa kanjeng Nabi niku salate wis rampung. Nah, salate wis rampung, wis mari. Sehingga lek niki tidak berlaku teng sakniki. Napa oleh sakniki niku orang sampun salat niku ketika dia wis wiritan niku wis seruh bahwa salatnya sudah selesai. Ngoten. Dadi lek Nabi niku napa? Lek Nabi niku sik menghadap ke arah kiblat niku wong wis ya apa-apa kudu iso menangi salate Kanjeng Nabi. Nah niku karena memang begitu besarnya kecintaan dan keinginan orang-orang untuk selalu mengikuti kepada Kanjeng Nabi. Lah ben eroh lek salate wis rampung Kanjeng Nabi niku menghadap ke arah jamaah wis mari salate. Ngoten nggih. Lah niku latar belakang hadis bahwa Kanjeng Nabi niku sak sambunipun salat niku menghadap ke jamaah. Ngoten. Nanti lek sakniki nggih ditingali mboten tidak selalu demikian. Sampun wallahu a'lam bissawab. Mugi-mugi kita sedaya termasuk orang-orang ingkang dipun paringi petunjuk kalih Gusti Allah, dipun paringi pitulung, dipun paringi kesehatan, keberkahan umur, keberkahan rezeki, keberkahan keluarga, kita dipun paringi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, lan kita sedaya dipun catat kalih Allah sebagai hamba-hamba Allah ingkang pandai bersyukur, dan kita distatuskan oleh Allah sebagai orang yang sedang menuntut ilmu. Allahumma amin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawa salafis salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.